Tá an Gaeilge fitte fúte is síl na halíne an Gaillimh, agus bíon breanar téta de fáistí freastal éasóg na Gaillimhe agus na hÉireann. Tá muid seo sa taobhach an ábharchlán náisiúnta na Gaeilge, baina leiricin an seo an saolaíocht, agus nualacht, agus crackáilte, agus barúil, agus cuacht. Agus tá mé ag súil go mór leis. Is oscail dátheangach muid I gcathair dátheangach agus mar sin tá an Gaeilge beo I gach gnéad an ollscoil. Tá dúlgus an ollscoil agus ar fad agus is féidir dhéanana son na Gaeilge ó híomh na Gaeilge neartú agus a chuomhnú. Onas go méid an chéad glún eile chomórálach agus chodóchas a chéanana faoi habachaí na Gaeilge an seo I gcathair na Gaillimhe. Tugann Gaillimh le Gaeilge cúna do gnólachtaí agus chuirmuid takeíocht practicúil ar fáildómh. Tá muid ar nó aimnithe mar an cheannagraíocht le haid plean Teanga Chathair na Gaillimhe. Tá big ó taxis lonithe I lár Chathair na Gaillimhe. Fí hí an rumuid gradam seo sa bhí hortaí as an obair muid le Gaillimh le Gaeilge chun an Gaeilge chun cinn I Chathair na Gaillimhe. Maid mai cafe bháin le a hall. Mór nó beag? Ceim beag le a hall. Ceart go leir. Tá Gaeilge go chutas múg an fear an oibreann seo agus maiála sin tá an golóir na customary seach agus bíonn siad an-comportas tá seachsa mar agus serviceáil tú Gaeilge. Drasla mé ar an trá Gaeilge ag gláiste ignáid, spreag an Gaeilge seo sim anam in ar naireacht. Maiála an Gaeilge gus freisin tá an Gaeilge níos feiceálaí agus níos ládra an seo I Chathair na Gaillimhe. Is pobail an Gaeilge muid Gaeilge le Gaeilge nach ionta chun de sé bheith an Gaeilge a úsáid agus peile imirta gan ancí. Tá muid teach in áras na Gaeil, crílar pobail na Gaeilge Chathair na Gaillimhe, áit bhfuil fáilte ruha pobail bula seagan, beag siad in a cainteoirí líomhfe, nó daoine tá fólam. Tá sé go héantaach bheith abalta teachtain seo a an teachtain agus Gaeilge Lord leis an Comhairleoirí an óscail. Tá plean Teanga na Gaillimhe faoi láin teolanis. Gaelphobal Gaeilge le Gaeilge.